Sesegelar murakata bersolawat, pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Tengah hadirkan Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf. Agenda keagamaan yang bertempat di Taman Dwi Warna ini dihadiri ribuan masyarakat dari berbagai daerah. Bertempat di Taman Dwi Warna Barabai, pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Tengah gelar murakata bersolawat bersama Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf. Dalam agenda ini, Habib Syekh melantunkan belasan lagu solawat diiringi ribuan masyarakat Kabupaten Hulu Sungai Tengah dan dari berbagai kabupaten tetangga. Bupati Hulu Sungai Tengah Aulia Oktaviandi mengharapkan dengan dilaksanakannya murakata bersolawat dapat mendatangkan keberkahan dan keamanan untuk Kabupaten Hulu Sungai Tengah. Maka ulun minta warga ulun, bapak ibu semua, malam ini kita jangan pelit mulutnya untuk bersalawat. Jangan pelit mulutnya untuk berbuka. Biar Habib melihat sendiri bagaimana Kabupaten Hulu Sungai Tengah bersalawat kita bersama. Fastabihul khairat kita untuk memperoleh ridha Allah Subhanahu wa taala. Semoga kegiatan murakata bersalawat ini mendatangkan berkah, mendatangkan keamanan bagi kabupaten yang kita cintai itu. Dan semoga Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf bisa berkesan datang ke sini. Sementara itu, Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf turut mendoakan masyarakat Indonesia, terkhusus warga Kalimantan Selatan, terhindar dari kezoliman, serta turut mendoakan warga negara Palestina terjaga dari perbuatan zolim. Semoga semua yang zolim nyingkir dari muka bumi ini, terutama yang ada di Kalimantan Selatan ini, yang zolim-zolim nyingkir, dan kita aman dari kezoliman. Amin. Indonesia pula aman dari kezaliman. Palestina, insya Allah mereka semuanya menang menghadapi manusia-manusia yang zalim. Agenda murakata bersolawat ini turut dihadiri unsur Forkopimda dan tokoh agama di Kabupaten Hulu Sungai Tengah. Sebelumnya di Kabupaten Hulu Sungai Tengah, agenda solawat bersama Habib Syekh ini juga dilaksanakan di Kota Banjarmasin, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, dan Kabupaten Balangan. Ahmad Rizki, kontributor TVRI Kalimantan Selatan.